Alo fami Lotover, bonswar Moris ek Rodrig. Zordi vandredi swar la, nou ena anvi fer zot leker bat pli vit. Nou la pou viv enn sware extraordiner ek pou tir set nimero mazik ki kapav transform zot lavi ek fer zot vinn milioner zordi. Eski zot pare pou sa Big Win 2 milion roupi an ze la? Alor, bann ofisie GRA, ofisie de la polis de ze ek bann ofisiel Lototech deza pare. Kouma sak tiraz, pre pou top depar? Se parti, 3, 2, 1. Bonn sans zot tou. Alor, tann sa batman dou la, vous êtes. Lotover pe anons so Big Win 2 milion roupi. Wi, 2 milion minimum garanti, san rollover, san dout. Lotover peye bank sek sak tiraz. Alor, pran zot tiket an me. Masinn boul pe melanz so 28 boul bien. Alor, ariv nou premie boul. Premie boul sorti e se le nimero 6. Zot pe swiv avek boukou de pasians, mo panse. Alor, sispans, sispans e pasians, pasians. Deziem boul ariv. Deziem boul, se le nimero 24. Zoli depar sa, ki kone? 2 milion pou ou zordi. Alors, vérifions notre troisième boule qui arrive. Troisième boule, c'est le numéro 20. Sak nimero ki sorti fer azout enn ti batman dan leker, n'est-ce-pas? 2 milion zordi, vous êtes. Alors, quatrième boule pa pou tarde. Quatrième boule arrive. Quatrième boule, c'est le numéro 2. Avek Lotover, ou zame kone kot ou lasans kapav porte. Ou zis bizin krwar. Alors, croisons les doigts. Cinquième boule. Cinquième boule, c'est le numéro 14. Nou kost enn tipe pli pre ar sikse, n'est-ce-pas? Alors, suspense, suspense. Avant-dernière boule, sixième boule, pa pou tarde, vous êtes. Tiket an me. Alors, sixième boule, c'est le numéro 25. Enn dernie nimero ki kapav fer zot vinn milioner, ki kone? Alors, septième et dernière boule pour cette soirée. Alors, suspense, suspense encore une fois. Ariv nou dernie boul, septième boule, c'est le numéro 13. Voilà, zis set nimero pou fer zot rev vinn enn realite devan lor lekran. Rezilta tiraz vandredi 5 septam, an ord asandan, nimero 2, 6, 13, 14, 20, 24 ek 25. Big Win peye bank sek fer 18 gran gagnan, sakenn gagn 111 112 roupi. Felisitasion tou bann gagnan! Pa bliye fami, Lotover Big Win peye bank sek tou le vandredi ek mardi, de fwa loportinite pou vinn milioner. Prosin randevou Big Win, mardi 9 septam. Bye bye fami, bonn sware, Manishma for Lotover from Lototech Studio.